хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозлар хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар хьо, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي لا يقبل إلا طيبا ولا يرفع إليه إلا العمل الصالح. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والرسل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сайре дика хийла шун, мехкахой. ВӀашагӀкхийтта АллахӀа ший духьа долда вай. Вайна ма харра, тахан вай шийна чухь йолаш ха эггара еза йолаш ха е эггара беза болаш ба бутт ба Рамазан мархий бутт. Укх чухь даь Ӏибадат, кхыча чухь бетташка даьча Ӏибадата дуккха, дуккха эзар-эзар дуккха маьл хулаш, е мархий бутт бахьан долаш АллахӀа вай даькъала деш, укх мархий беттаца кхоана АллахӀа ер кхаьба укхун, лерхӀам баь укхун, хьурмат даь хинна бола нах диканца, ялсмалца бекхам бергболаш, АллахӀа ший къахетаме хиларца йоккха ялсмаленаш, боарам боацача ниӀматаш чудолаш, ялсмаленаш кийчъяьй, укх безача, сий долча Рамазан мархий бетта чухь марха кхоабаш, укхун лерхӀам беш, укхун хьурмат деш, укх чу иӀтикаф деш хинна болча наха. АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу йоах: أستعيذ بالله. والصائمين والصائمات, марха кхоабаш хинна бола маӀа нах а, марха кхоабаш хинна болча кхалнаха а, والحافظين فروجهم والحافظات, шоай дегӀамаш лорадеш хинна болча маӀача наха а, кхалнаха а, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات, дукха Даьла хьехавеш, дукха Даьла хеставеш, Далла тасбихь еш хинна болча наха, أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما, лакха волча, сий долча, къахетаме волча АллахӀа царна гешт дари боккха маьл кийчбаьб царна кхоана къематдийнахьа, йоах АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу. Кхоана къематдийнахьа ялсмале кийчъяьй АллахӀа вайна, е мархий бутт бахьан долаш, укхун вай лерхӀам дар бахьан долаш. АллахӀа ший бусалба хилча, ший цаӀ вайтача, ший эшал бакъвайтача, устаз ший вели къоабалвайтача, цун хам беш саг дӀаваха веза. АллахӀа хьо бусалба хургвацар, хьона гешт де, хьона къахетам бе, хьо ялсмале вахийта АллахӀа лайна децаре. Дика хӀамаш, Даьла раьза волча хӀамаш хьа карахь доле, АллахӀа хьайна къахетам бе, ялсмале болча наха хьо варг ха деза хьона. ТӀаккха кӀеззига дӀатӀаваха веза хьо АллахӀа. АллахӀа фу йоах хьох? Дийнахьа цо тӀадилла пхи ламаз хьакхоачашдарца, шера тӀабилла цкъа мархий бутт хьакхоачашбарца бизза, хьа низ кхоаче хьа аьттув бале, хьа низ ца кхоаче хьа аьттув беце, АллахӀа гешт ду-кх хьона, АллахӀа къахетам бу-кх хьона. Тхьовра низ болаш, аьттув болча заман чухь Ӏа хьадаь хинна дола Ӏибадат, тахан низ бийха-бийха, аьттув боацаш, могаш воацаш хьо кӀалвусача, бизза маьл хьалу-кх хьона АллахӀа, ялсмаленца бекхам беш, хьа мел долча къиношта гешт деш. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق ولم يدخل منه أحد. Элчано аьннад, عليه أفضل الصلاة والسلام, ялсмале чу цхьа ниӀ я шоана Райян яхаш цӀи йолаш, АллахӀа дунен чухь марха кхоабаш хинна болча наха кийчъяьй из. Кхоана къематдийнахьа АллахӀа марха кхаьба хинна бола нах цу ялсмале чу чубохийтаргба. Уж дӀачубаха баьнначул тӀехьагӀа кхы уж боацаш кхы саг чу ца вайташ, из ниӀ дӀакъайларгья АллахӀа, аьнна. ТӀаккха АллахӀа ялсмаленаш кийчъяьй-кх вайна вай марха кхабарца. Цхьа ди кхаьба марха кхабарца, суннат марха дале, парз марха дале, АллахӀа боарам боацаш дола ниӀматаш шийна чу чудолаш, лерга хьа а хеза доацаш, бӀарга бӀаргадайна доацаш, дега тӀа хьатӀадена доацаш ниӀматаш шийна чу чудолаш ялсмаленаш кийчъяьй вайна. АллахӀа ший къахетамца цу ялсмале дохийталда вай. АллахӀ къахетаме ва-кх. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله. Абу ХӀурайрата йоах, Даьла Элчано аьлар-кх, Дала йоах аьнна: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم. Адама тӀехьенна мел болча наха хьаеш йола Ӏамал, царна марха мел доацар. Мархий бекхам аз бергба, йоах Дала. Кхоана къематдийнахьа АллахӀа ший бекхам бенна бола шийна гарга соцабаьб цун маьл. والصيام جنة, марха кхабар да, йоах Дала, хьо жожагӀатен лоравеш, хьона жожагӀатен никъ болаш бола пенда ба хьона, щит я хьона. فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. Марха долча хана ца доагӀаш ирча, во, мо, бӀеха къамаьлаш ма делаш. Шоана саго яппараш йой, шоана саго цӀагӀа тӀатохай, шоана саг довна воаллехь, со марха долаш ва, إني صائم، إني صائم, со марха долаш ва, аьнна дӀагӀолаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Марха долаш волча сага ши гӀадвахар да шоана, аьннад Элчано. Марха доасташ ха хьакхаччалца тӀехьа гӀадвода шоана из, кхоана къематдийнахьа Далла из духьалкхийттача тӀехьа, дунен чу цо марха кхабар цунна хулаш бола маьл Дала гучабаьккха, цига чу гӀадвода шоана из, аьнна. Иштта къахетаме ва АллахӀ вай марха кхабарца. وخرج الطبراني بإسناده عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله. ТӀабарани дийца къамаьл да-кх, Ибн Ӏумара, Даьла Элчано аьлар аьнна, عليه أفضل الصلاة والسلام: الأعمال عند الله عز وجل سبع. Ӏамалаш АллахӀа гарга ворхӀ даькъе я шоана, аьлар Элчано, аьнна. فأما الموجبات فمن لقي الله يعبده مخلصا لا يشرك به شيئا وجبت له الجنة. Даьлаца керастал даь воацаш, Даьла цаӀ веш, Даьла Элча бакъвеш волаш, Далла духьалкхийттача сага Дала ялсмале важиб еш я шоана цхьа Ӏамал. ومن لقي الله قد أشرك به وجبت له النار. Далла духьалкхийтта, Даьлаца керастал даь, Даьлаца иман диллалца волаш волча сага Дала жожагӀате важиб еш я шоана шоллагӀа Ӏамал. ومن عمل سيئة جوزي بها. Цхьа во хьадаьча сага цу вон духьал цхьа во дӀаязду Дала. ومن أراد أن يعمل حسنة, цхьа дика де сага лайча, فلم يعملها, из дика цо хьа ца дича, جوزي مثلها, из дика даьча сага хулаш бола маьл дӀаязбу цунна Дала. Цун из нигат, цун дега чу из хилар бахьан долаш, из дика дергда-кх аз, аьнна. ومن عمل حسنة جوزي عشرا, цхьа дика цо хьадойя, Дала иттанга дӀакхаччалца маьл язбу цунна, шийна лайначунна кхы а дукха язбу АллахӀа. Иштта къахетаме ва АллахӀ ший лаьшца. وفي رواية للنسائي قال: أتيت رسول الله فقلت: يا رسول الله، مرني بأمر ينفعني الله به. عليك بالصوم فإنه لا مثل له. Насаис чу дийца къамаьл да-кх, цхьан дийнахьа Даьла Элча волча вера со, Абу Умамата аьннад-кх ер. Даьла Элчанга аьлар аз, сона дунен чу Дала пайда бергболаш дола хӀама хьеха шийна, аьнна. Даьла Элчано аьлар, шийга марха кхаба, из санна дар кхы дац цунна, аьнна. Деза да из марха. Дех курал йохаеш, дех Ӏосал йохаеш, сага дог тоадеш, дегӀ а тоадеш, Дала бусалба наха баь къахетам ба из марха кхабар. Элчано аьннад-кх, وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. Жабира дийцад, Даьла Элчано аьлар аьнна: الصيام جنة. Марха кхабар хьо жожагӀатенах лоравеш щит да хьона, хьона жожагӀатен юкъе латташ бола пен ба хьона. يستجن بها العبد من النار, жожагӀате дӀачухургвоацаш Даьла лай лоравеш. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله قال. Ӏабдуллахь бин Ӏумара, Даьла Элчан асхьаб хиннав цо, аьлар, Даьла Элчано аьлар аьнна: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Марха кхабари саго, Къуръан дешари, цу мархано, Къуръано кхоана къематдийнахьа цу сага шафаӀат дергда, аьлар Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Мархано со кхаьбадар укхо, даар, малар, массадола хӀама юхакхийтта, аьнна, шафаӀат дайта сога, аьнна, Даьлага дийхаде, мархано шафаӀат дергда, мархано хьалха ваьккха из массадолча халонах ялсмале дӀачугӀо из, Къуръано иштта дӀачугӀо из, аьлар Даьла Элчано, аьнна. АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, كتب عليكم الصيام, марха кхабар парз даьд шоана, كما كتب على الذين من قبلكم, шоана хьалха дӀабахачарна парз дарах тара, йоах Дала. Дала 15-ра ваьнна, хьаькъале волаш, бусалба волаш, могаш волча сага тӀехьа марха кхабар парз даьд. Марха ца кхоабаш цо дӀадахийтар харц да, доккха-доккха къинах къа а да, аьттув болаш низ кхоачаш, аьттув беце, низ беце, могаш веце, Дала гешт ду, Даьла къахетаме ва, Дала къахетам болба вайх. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي قال, Абу ХӀурайрата йоах, Даьла Элчано аьлар: من صام رمضان, мархий бутт кхаьба хинна вола саг, إيمانا واحتسابا, Даьлагара маьл лохаш волаш, غفر له ما تقدم من ذنبه, цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт ду цунна, аьлар Даьла Элчано. Хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт ду хьона, мархий бутт Ӏокхабар бахьан долаш. Къахетаме ва АллахӀ. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي قال, Абу СаӀид ал-Худрийс дийцад, Даьла Элчано аьлар аьнна: من صام رمضان, мархий бутт кхаьба хинна вола саг, وعرف حدوده, цун доазош дайза хинна вола саг, وتحفظ ما ينبغي له أن يتحفظ, цига лораде дезаш дола хӀама лорадеш хинна вола саг, марха кхоабача хана, كفر ما قبله, цун хьалха дӀадахача къиношта каффарат да шоана из. Мархий бетта доазонаш лорадар яхар фу яхар да? Хьай мотт Ӏа лорабар, хьай лергаш Ӏа лорадар, хьай бӀаргаш Ӏа лорадар, хьай дог Ӏа лорадар, хьай маьженаш Ӏа лораяр Даьла раьза воацаш долча хӀаманах. ХӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, массехк саг ва марха кхаьба, ше кхаьбача мархийна хьогвала мецвала мара шийна кхы хӀама доацаш, кхы шийна маьл боацаш аьннад. Из фу яхар да? Ӏа хьай мотт лора ца бича, Ӏа хьай бӀаргаш лора ца дича, Ӏа хьай лергаш лора ца дича, Ӏа хьай маьженаш лора ца йича, Дала ма де яхаш дола хӀаманах хьогвала мецвала мара кхы маьл хургбац цунна. Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: АллахӀ маьл лургболаш вац шоана, АллахӀ шун марха къоабалдергдолаш вац шоана, даар хьогалла шо юхакхийттад аьнна, Дала ма де яхача хӀаманах шо юхакхийтта ца хуле, оаш шоай маьженаш лораеш ца хуле. Маьженаш лораеш, маьженаш лорае вӀаштӀехьа ца доале, духхьал уж вижа аьлча, ди чакхдаллалца АллахӀа боарам боацаш бола маьл лу цунна. ХӀана аьлча деза да цунна ший лергаш, ший мотт, ший бӀаргаш, ший маьженаш лорае цун аьттув беце а, Ӏа вижа цо марха кхабар, наб еш цо марха кхабар деза да цунна. Наб еш цо марха кхаьбача АллахӀа боарам боацаш йолаш дола ниӀматаш шийна чу чудовжаш, ший ялсмале чу соцавергва из. Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «الصلوات الخمس والجمعة إلى جمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهما إذا اجتنبت الكبائر». Дийнахьа деш дола пхи ламаза юкъе лелаяь хинна дола къинош Дала гешт ду шоана, Дала къахетам бу шоана. Шин мархий бетта юкъе лелаяь хинна долча къиношта, зӀамагӀа дола къинош Дала гешт ду шоана, Дала къахетам бу шоана, АллахӀ къинтӀера воал шоана, доккха дола къинош шоай гаьна даьнна мел долча хана. Саго ше хьадеш дола Ӏамал-Ӏибадат доккха долаш дола, Даьла раьза воацаш долаш дола во хӀаман гаьна веана цо хьа мел ду, маьл дукха хиларгахьа, Дала дукха къахетам баргахьа чувода из. وخرج الطبراني بإسناده عن أنس أيضا قال. Анаса дийца къамаьл да-кх ТӀабараничо. Даьла Элча оалаш хезар шийна, йоах укхо: Мархий бетта чу Дала ялсмален наӀараш хьаелла шоана, жожагӀатен наӀараш дӀакъовла шоана, шайтӀа жинаш гӀабаш техе Дала дӀадехк шоана. Гаьнавалар хилда, мархий бутт хьатӀакхаьчача цу мархий бетта шийна гешт даь воацар, аьнна, аьлар Даьла Элчано, аьнна. Даьла къахетаме гаьнавалар хилда цунна, аьнна. Мархий бетта чу хьона гешт ца дой, маца гешт дергда хьона, аьнна, аьлар Даьла Элчано, аьнна. Со яхар да, мархий бутт хьакхаьчача тӀехьа со могаш вац, со цамогаш ва, сога лораш ма кхаба, аьнна, дехьа, нийсса шера ваьха-ваьха шийна дарба хӀама хьа ца дайташ, е хийла ше могаш волаш, е бахьанаш лехаш, марха ца кхоабаш, кхаьбаш йолаш, мархий бутт дӀабахийта хинна вола саг дунен чухьа, къематден чухьа дехке варгва из, дехке вала тӀехьа хургда цунна. Укх мархий бетта чу ший аьттув болаш, низ дӀакхоачаш, цо марха хьа ца кхоабаш дитача, кхыдола бетташкахь, эзар шерашкахь цо из ди кхоабе, укх мархий бетта чу хулаш бола маьлиг кхоачашхургвац из, йоах жайно. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله قال. Ӏабдуллахь бин МасӀуд, Даьла Элчан асхьаб хиннав, цо аьлар, Даьла Элчано аьлар, аьнна: «إذا كان أول ليلة من شهر رمضان», мархий бетта хьалхара бийса хьатӀакхаьчача, «فتحت أبواب الجنان», ялсмален наӀараш Дала хьаелла шоана, «فلم يغلق منها بابا واحدا شهرا كلها», из бутт дӀабаллалца Дала кхы дӀакъовлац шоана из. ЖожагӀатен наӀараш Дала дӀакъовла шоана, из бутт чубаллалца Дала кхы хьаеллац шоана из. ГӀабаш техе жинаш, шайтӀаш дӀадехк шоана Дала. Даьла оагӀорахьара оаз йоах шоана сигаленашкара, Дала хьа мел яйтача бийсан, Ӏуйра ламаз хилалца: «يا باغي الخير يممم وأبشر». Ва хьай дика деш вола саг, хьай дикага хьасовалалахь, хьай марха кхоабаш вола саг, хьай ламазаш деш вола саг, хьай Даьла раьза волча Ӏамалаш укх мархий бетта чу еш вола саг, кхы а дукха хьаеллалахь. «ويا باغي الشر أقصر وأبصر». Хьай во деш вола саг, хьай во Ӏамал еш вола саг, хьай марха кхоабаш воацаш вола саг, Даьла раьза воацача Ӏамал еш вола саг, юхакхета, юхавала. Беза бутт ба хьона, сийдола бутт ба хьона ер, Далла тӀавеза, яхаш, Дала хьа мел яйтача бийсан Даьла оагӀорахьара оаз йоах царга. ХӀара бийсан Ӏуйра ламаз хилалца. ХӀара бийсан Даьла оагӀорахьара оаз йоах царга: «هل من مستغفر يغفر له؟» Укх бийсан чу согара гешт деш саг вий дехаш, аз гешт дергда цунна, яхаш Дала. «هل من تائب نتوب عليه؟» Укх тховсара бийсан чу согара тоба деш дехке ваьнна саг вий, цун тоба къоабалдергда аз. Укх тховсара бийсан чу согара фуннахьа даь хӀама, фуннахьа даь хӀама дехаш саг вий, цо дийхар лургда аз, яхаш, Дала хьа мел яйтача бийсан Даьла оагӀорахьара, маьркӀажа ламаз хиннача тӀехьа Ӏуйра ламаз хилалца оаз йоах царга, аьннад Даьла Элчано. Эггара деза долаш дола дуӀаш да-кх укх мархий бетта чу деш дола дуӀаш. Дала жоп луш дола дуӀаш да-кх из, дехке ваьнна Даьлагара тоба даь, хьо дӀаводийя, хьо кхайкийя, АллахӀа вайна гешт де, вайна жоп дала кийчва-кх, кийчвенна ва-кх, ший къахетам Ӏобелхабе, АллахӀа ший къахетам Ӏобелхабергба вайна. Укх мархий бетта чу АллахӀа, Дала хьа мел яйтача бийсанна жожагӀате баха хьакъ йолаш 70 000 фот хьалхайода, аьннад Элчано. Ший сетташца жожагӀате ваха хьакъ долаш, жожагӀате баха хинна бола нах Дала хьалхабуташ бийсаш я укх мархий бетта чу ераш. ТӀехьарча бийса чакхйоалача хана мархий бетта, из еррига бетта чу хьалхабитар массал боараме нах Дала хьалхабуташ, къахетаме болаш ба АллахӀа, къахетаме болаш ба бутт ба ер. Ер кхоабачун, укхун лерхӀам бечун, укхун кхоабаш, укхун лерхӀам бечун, цун лерхӀам бе, цун дикаца бекхам бе ховш АллахӀ ва, бе болаш ва, бекийча ва. وخرج البيهقي أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال, Байхьакъе дийца къамаьл да-кх, Даьла Элчано аьлар аьнна: أعطي أمتي في شهر رمضان خمسا, са уммата болча наха Дала мархий бутт бахьан долаш пхи хӀама деннад, аьлар Даьла Элчано, совгӀата. Хьалха дӀабахача пайхамарашта, цу пайхамара уммата денна доацаш да. Эггара хьалха дар царна даь хинна дола дика я мархий бутт бахьан долаш, аьлар Элчано. Мархий бутт дӀаболабеннача тӀехьа эггара хьалха Дала ший къахетамца бӀарахьош царна. АллахӀа ший къахетамца бӀарахьежача наха къематдийнахьа чухь Дала цу кхы Ӏазап дергдац, аьлар Даьла Элчано. ШоллагӀа дола бахьан да, аьлар Даьла Элчано, ший уммата болча наха Дала даь, цар багара хьайоагӀаш хьаж марха долаш, миска хьажол дукха еза АллахӀа. КхоалагӀа долаш дола бахьан да, аьлар Элчано, мархий бутт бахьан долаш АллахӀа Элчан уммата болча наха даь совгӀат. Дала хьа мел яйтача бийсан дийнахьа малейкаш гешт дер дехар са. Везан Даьла, къахетам белахь ахьан, гешт делахь ахьан, ялсмала бахийталахь ераш, вонах лорабелахь ераш яхаш малейкаш гешт дер дехар царна. ДиълагӀа дола дика да, аьлар Даьла Элчано, Элчан уммата болча наха Дала даь, Дала хьа мел яйтача дийнахьа Дала амар деш ялсмалеш кхы а хозлуш, кхы а хозлуш, цу марха кхоабача наха хозлуш, кечлуш. ПхелагӀа дола дика да, аьлар Даьла Элчано, Элчан уммата болча наха мархий бутт бахьан долаш Дала даь дика. ТӀехьарча бийса мархий бетта чакхъяьнначул тӀехьа цар мел даьча къиношта Дала гешт ду царна, аьнна. Къахетаме ва-кх АллахӀ. Цига فقال رجل من قوم: أهي ليلة القدر؟ Цу юкъе цхьан къонахчо хьагӀатта аьлар, из къамаьл Даьла Элчанна Ӏодича: Лайлатул-Къадр бийса йий из, я РасулаллахӀ, аьнна. Цига Даьла Элчано аьлар: яц, аьлар, Лайлатул-Къадр бийса. Кица доаладир царна Даьла Элчано. Болх беш вола болхло, болх бе ваьнначул тӀехьа дӀалой цунна, цо болх бара доагӀаш дола хӀама, аьлар Даьла Элчано, лу, аьлар асхьабаша. Из да-кх, аьлар Даьла Элчано, марха кхоабаш болча наха, уж марха кхаьба баьнначул тӀехьа Дала царна дӀалуш долаш бола маьл, бекхам, цар мел долча къиношта гешт дар да, аьнна. Къахетаме ва-кх АллахӀ, АллахӀа ший къахетаме ма доахалда вай. وعن سلمان رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله. Салману Фариси хиннав-кх, цо аьннад Даьла Элчано хутбат дийшар тхона, кхоана мархий бутт хьахул яхаш ШаӀбан бетта чу. Даьла Элчано аьлар: يا أيها الناس, аьлар цо. Ва нах, аьнна, аьлар Даьла Элчано, беза болаш, сийлахь болаш бутт хьатӀакхаьчаб шоана, шийна чухь бийса йолаш, 1000 бетташка Ӏибадат даьчул цу бийсан даь Ӏибадат деза долаш. Дала парз даьд шоана мархий бутт кхабар, бийсаш дийнъяр Дала суннат даьд шоана. Укх бетта чу, аьнна, аьлар Даьла Элчано, укх парз мархий бетта чу цхьа дика даь хинна вола саг, кхыбола бетташка Дала де аьнна парз дӀаденна сага хулаш бола маьл хул шоана. Укх бетта чу цхьа парз дӀаденна хинна вола саг, аьлар Даьла Элчано, кхыча бетташкахьа 70 парз дӀаденна сага хулаш бола маьл хул шоана, аьлар Даьла Элчано. Сабаре бутт ба шоана ер, аьлар Даьла Элчано, сабаре хилалаш. Сабаре бекхам ялсмале я шоана, аьлар Даьла Элчано. Шортан бутт ба шоана ер, аьлар Даьла Элчано. Дала бусалба наха рузкъа совдоахаш бутт ба шоана ер, аьлар Даьла Элчано. Укх мархий бетта чу цхьан бусалба сага марха даьстина хинна вола саг, аьлар Даьла Элчано, Дала цун къиношта гешт а деш, Дала из жожагӀатен хьалхавуташ, къахетаме бутт ба шоана, Дала къахетам волча АллахӀа къахетаме баь, аьлар Даьла Элчано. Цу марха кхаьбача хинна волча сага хулаш бола маьл язба шоана цу сага, аьнна, аьлар Даьла Элчано. Цига асхьабаша аьлар-кх: тхоайх-м цхьабараш, я РасулаллахӀ, марха даьстийта таро йоацаш, аьттув боацаш ма бий, аьнна. Цига Даьла Элчано аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам: хурма енна, хий денна, цкъа къург балла, е хий тӀа шура енна саго елча, марха долаш вола хинна вола сага, из вай хӀанз хьалха Ӏамал бийца хинна бола маьл хул шоана цунна, аьлар Даьла Элчано. وهو شهر أوله رحمة, ер бутт дӀаболалуча хана къахетаме бутт ба шоана ер, وأوسطه, юкъе кхаьчача مغفرة, къиношта гешт деш бола бутт ба шоана ер. Укхун чакхбоалача хана укх беттан жожагӀатен наха е кхаьба хинна бола нах Дала хьалхабуташ бола бутт ба шоана ер, аьлар Даьла Элчано. Укх бетта чу шийна донгӀа кӀал болаш хинна бола нах, царна аьттув яь хинна вола саг, хьаким вале, министр, юрта баш васкъас паччахь. Цу наха аьттув яхьан вола саг, царна марха кхаба аьттув хургболаш, царна низ-къал хургдоацаш, Дала уж жожагӀатен хьалха вуташ болх ботт шоана ер, аьлар Даьла Элчано. Укх бетта чухь диъ хӀама дукха делаш, аьлар Даьла Элчано. Ши хӀама шоана Даьла раьза волаш хургда шоана оаш дукха дой. Ши хӀама мел дукха оаш яхе, шоана кхоачам бе боацаш да шоана. Даьла раьза волаш ши хӀама да шоана, оаш шахӀадат доаладари, Даьлагара оаш гешт дехари, аьлар Даьла Элчано. Мел дукха яхе, шоана кхоачам бе боацаш шин хӀаманах ши хӀама да шоана. فتسألون الله الجنة, Даьлагара оаш ялсмале ехари, وتعوذون به من النار, жожагӀатенах лораддар оаш Даьлагара дехари. Цу ши хӀама дукха делаш, аьнна, аьлар Даьла Элчано мархий бетта чухь. Даьла къахетамца вай таравихь ламаз деча хана цигача ялсмале еха оаха хьога, ялсмале дахийта Ӏа тхо, жожагӀате ма дахийта Ӏа тхо, дуӀаш дукха вай. АллахӀ къахетаме ва-кх, Дала къоабалдоаргда вай дуӀаш. Укх мархий бетта чухь бийсаш дийнъяр суннат да. Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, укх мархий бетта чухь бийсаш дийнъяь хинна бола нах, цар хьалха ма даьча къиношта Дала гешт ду царна, аьнна. Бухаречо, Муслима дийца къамаьл да-кх из. Укх мархий бетта чухь къаьстта тӀехьара 10 бийса дийнъяр, Лайлатул-Къадр бийса чу хилар сатувсаш, из эггара деза долча марха кхабара Ӏибадатех Ӏибадат да. Лайлатул-Къадр бийса мала бийса чухь я, АллахӀа вайна хайтад дац, Элчано вайна белгалдаь дац. Лайлатул-Къадр бийса мархий бетта чухь моллагӀа бийса чухь хила йиш я, хьалхара бийса чухь хила йиш я, шоллагӀа бийса чухь хила йиш я, тӀехьара 10 бийса чухь хила йиш я, дукха Ӏаламнаьха барт тайна, дукха хургьяр-кх аьнна Ӏалашнаха белгалъяьраш тӀехьара 10 бийса я, 10 бийса я. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Лайлатул-Къадр бийсан, цу чухь Ӏибадат даь хинна вола саг, цун хьалха дӀа мел даьча къиношта Дала гешт даьд цунна, аьнна. Кхыдола къамаьлага денад Даьла Элчан: «من يقم ليلة القدر فيوافقها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Лайлатул-Къадр бийсан из дийнъяь хинна вола саг, цу чухь Ӏибадат нийсденна хинна вола саг, из мала бийса я цу хой, цун хьалха мел даьча къиношта Дала гешт даьд цунна, аьннад Даьла Элчано. ТӀаккха къаьстта тӀехьара бийса, 10 бийса лораяр, къаьстта тӀехьара 10 бийсан иӀтикаф деш, цу чухь 10 бийса лораяр деза да, сийлахь да. ИӀтикаф яхар фу яхар да? ИӀтикаф да маьждиге дӀа а ваха, цу маьждигера ара ца воалаш, Дала яхаш дола хӀама, Даьла Элчано яхаш дола хӀама хьадеш, Къуръан дешаш, тасбихь еш, дика хӀамаш хьадеш, нахаца дӀакъаьста, йоахари дувцаш воацаш, гӀийбат деш воацаш, вижа уллаш воацаш, ший вӀаштӀехьа мел дола дӀачуваха маьждига чу из Даьла раьза волча хӀамаш хьалеладеш, из хилар да иӀтикаф яхар. ИӀтикаф деш вола саг эггара бусалба хила веза, тӀаккха ламаз деш хила веза, ламаз де йиш йолаш, де йиш йолаш йоацаш ханаш ма хулий наьха. Маьждига чу хила деза цо деш дола иӀтикаф. ХӀана аьлча маьждиге доацаш иӀтикаф дар, Даьла Элчан, Даьла Элчан асхьабаш кхычахьа, маьждиге доацаш кхычахьа иӀтикаф даьдар аьнна моттиг яц йоах жайно. ИӀтикаф маьждиге хила деза. Цу чу дӀачуваха сага суннат да, иӀтикаф де аьнна нигат долаш дӀачуваха сага. Суннат иӀтикафга, иӀтикаф суннат долаш да, парз долаш да. Парз масса хул из, важиб масса хул из. Дергда-кх аз, аз хьатӀаийцар-кх сайна тӀехьа иӀтикаф де, аьнна, цо нигат деш тӀаккха важиб долаш хул цунна, тӀаккха ваха веза цунна. Суннат долаш да иӀтикаф да, из моллагӀча хана дӀачуваха, мархий бутт бале, мархий бутт беце, дийнахьа, бийсанна дӀачуваха де йиш йолаш да, эггара деза дар мархий бетта чу мархий долаш, тӀехьара 10 бийсаш чу из дар деза да, Даьла Элча, Даьла Элчан асхьабаша иӀтикаф тӀехьара 10 бийсан деш хиннад. Даьла Элча ше дӀакхалхача шера 20 дийнахьа даьд цо иӀтикаф. ТӀехьара 20 дийнахьа. ТӀаккха дуккха цу иӀтикафа боарам боацаш хьадоагӀаш хӀамаш да, хӀана аьлча Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀехьара 10 бийсан ший юкъ дӀа а йийхке, массадолча хӀаманах юхакхийте, ший, ший ахӀлой иӀтикаф де, из бийсаш лораеш хиннав. Цу иӀтикафа боарам боацаш Дала дика даьд цу иӀтикаф деш хинна болча наха. АллахӀа ший къахетамца, ший къахетаме хиларца иӀтикаф де, марха кхаба, мархий бетта чухь мел долаш дола дикашца, кхоана къематдийнахьа дика бекхам баь, ялсмалца бекхам боаб вайна. Къаьстта иӀтикаф деш бола нах нигат даре, цу иӀтикаф де маьждиге дӀачуболхача хана, маьждиге уж хиларе, дукха цар дуӀа даре, хӀана аьлча мархий бетта чу деш дола дуӀа Дала жоп луш дола дуӀа да-кх. Марха долаш кӀал диса, марха даста ха гарга кхаьчача хана цу хана Дала дуӀан жоп лу-кх, цу хана дехар хургдар мехкахошка дуӀа дар, вай мохк бехар, вай дай-ноаной бехар, вай дехар, Элчан уммат дехар, АллахӀа ший къахетамца дикаца бекхам болба вайна. АллахӀа ший къахетамца вай ламазаш, мархаш къоабалдолда. АллахӀа ший къахетамца вай мехка барт тоабаь, цхьа вежарий долаш, Даьла Элчано ма аллара, дӀадаха иман, сабар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.